Sa ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka na lewe i Viti, kei kemuni tale ga na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Vakabula tale tiko yani vei kemuni na yakavi vinaka ni siga nikua. Toso tiko na noda veitalanoa, na noda veisemati tiko vakaveiwekani, vakauasivi na kena marautaki tiko na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Se qai oti ga qo na noqu veitalanoa kei ratou na rau na gole tiko mai na valenivolavola ni yasana o Lomaiviti. Marautaki sara ni mai wasei tiko e vuqa sara na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena yanuyanu o Volau kei Moturiki. Da gole tale ga ena yanuyanu o Gau, vaka tale ga kina o Nairai kei Batiki. Da marautaka sara na veitalanoa nikua, ni kauti keda sara ga kina veiyatu yanuyanu ena vanua o Lomaiviti. Ia na yakavi, na gauna oqo, e tiko qo na keda maliwa e dua na noda vulagi, vulagi iTaukei, vulagi dokai, sa mai vakaitavi oti o koya ena nona ivatavata oqo, ena nona matataka tiko mai na isoqosoqo na Tavioka Growers Association. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni taleitaka sara na veika me wasea tiko na turaga oqo. Vakauasivi ni ra vakaitavi tiko ena soqosoqo ni Tavioka Growers Association. Ia e dau vuqa na gauna e levu vei keda eda sega beka ni kila na veika lelevu era sa qarava oti mai ni bera na nodra mai lewena na isoqosoqo oqo. Ka da marau sara ni solia o koya na nona gauna me mai talanoa mada vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena mai tomana ga na italanoa a mai talanoataka na nona gole mai ena nona mai vulagi tiko ena vica na vula sa oti. Ia rairai daumaka meda sa na vakabula sara qo vua, ni bula vinaka naita Sikeli Tuituku. Bula vinaka, bula vinaka, Doctor T, marama naita, ka taleitaki ni bau sureti tale me dua tale na nodaru gauna ena yakavi nikua, vinaka vakalevu. Isa, ni bulabula vinaka tiko ena tiki ni gauna oqo, dina ni caka tiko na soqobutu mai noda? Io, sa da vakamuria tu ga na kena, sa vaka via matau tale mai na lockdown. Sa sivia tale mai na kana. Da vakabula tu ga yani vei ira na vakarorogo tu mai, vakabibi sara mai na koro, vakabula tu ga yani mai na koro Lovugau. Matavuvale mai Navure, vinaka vakalevu na gumatua tiko mai na qarava tiko na program. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Marau sara ni caka tiko na program oqo, eda marau ni da sureti kemuni tiko mai Vulagi tiko vei kemuni na sa cavu isausau ena veivanua ni veiqaravi tu kina. E sega ni vakabekataki na vanua ni sa laki yacova ena nomuni veiqaravi. E ka talei vei ira na sa mai veiqaravi tiko ena, se ra mai tiko ena veitalanoa ena ivatavata oqo. E dua na ka e laurai vakalevu ya na nomuni solia lesu tiko na nomuni gauna, na nomuni kila ki na vanua. Au kila ni na nodaru veitalanoa nikua ena lai gole ena vanua oya. Ia rairai daumaka, rairai so beka sa qai sara beka vakadua na nodaru program ena yakavi nikua, ni o sa cavuta mai na nomuni koro, keirau ni o ni vakaveikilai kemuni ga ena vanua ni cavutu mai kina, kei na kemuni na nomuni sema ki Lomaiviti, oti daru sa na qai gole yani ena nomuni vakamacalataka mai e so tale na tabana ni cakacaka o ni vinakata mo ni mai wasea ena vuku ni nomuni cakacaka ena vanua ni maroroi lavo se na baqe. Keirau ni o ni tekivu sara na gauna oqo, vinaka vakalevu naita. Vinaka vakalevu marama naita, ka ni marau dina ni dua tale na gauna ni veitalanoa. Kau vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau na vatavata ni vakarautaka tiko me rawa tu kina na veitalanoa vaqo. Me bau dua toka na kena yaga lalai vei na so na ulutaga. O yau mai Gau dina sara. Tama Gau, tina Gau. Na noqu itubutubu mai Lovu, Gau, mataqali Ratu, tokatoka Ratu mai Lovu, Gau. Na marama na tinaqu mai Qarani, Pasu, na tinana mai Nairai, ena noqu bubu mai na tamana na ita, e sema tale yani qori vei iratou mai Makisiale mai Sawana, e Vanuabalavu. Dua na bui keitou me bubu tiko vakarua, marama ni Nukuloa. Koya qai semati keitou tale i Nukuloa, levu kai Gau, Nukuloa vei ratou na turaga na Tui Nuku, Nawaikama vei ratou na turaga na Tui Cuku, Tui Levuka, na turaga na Tui Levuka. Veisemati tu i kea na dra, da dau taleitaka ni da lai dikeva so na ituvatuva ni noda kawa, da qai raica na veisemati ni veimatavuvale. Na sa mada ga au dau bau dua toka na noqu interest ya meu vakalewena tiko, dua tiko na family tree na, tavalina, Genopro, se beka, right? Meu qai dau, sa dau vakalewena tiko kina na ituvatuva ni veiwekani, me rawa ni bau kila toka mada ga o yau. Oti ya me qai noqu itavi tiko meu qai raici ira tiko na tabatamata, noqu itaba vei ira na muri tiko mai. Me dua na vanua mo qai pasitaka kina, io. Ka sa bau dua na ka vinaka ni sa tiko na technology, e? Ni au sa, na ka qo daru na ka taucoko. Keda vaka eda dau sega soti ni gumatuataka toka na vola na noda tuvatuva ni kawa, e? Sa tu beka ga vei so, nodra lai mate kina, sa da qai veitarogi. E, kedatou sema vakacava vei ke? Au sa dua na ka au sa bau cakava, au sa bau vola me biu yani va na computer global network qo, sa tu kina na ituvatuva ni veiwekani. Ira veimatavuvale i Gau, vaka kina i Viti. Vinaka vakalevu. Sa totoka, totoka vakaoti. Dina taucoko, na ka ni vakamacalataka mai yani tani sa tu na veiprogram eso na mona livaliva, me biu kina na itukutuku ni matavuvale. Dua na vei keda na veiwekani, dau levu ga na gauna da qai dau semata na veiwekani ni dua na soqo, e. Da gole beka dua na vakamau, se dua beka na somate, sa da na qai veiraiyaki. Oi, o ratou dua na ilakolako, o ratou gole mai ya. Io, ira na gole tiko mai ya, ra kila tiko mai na isema, na loma ni vuvale. Koya dau vinaka gona kina me da dau lakova na soqo, se vakacava naita. Da dau kila tu ni tiko eso na wekada ra dau, vaka ra dau besibesi tu na lakova na soqo. Na soqo dau sara ga na vanua vinaka me da lako kina, da lai semata mai kina na veiwekani. Dina sara. Era dau kauta na itukutuku qo ira na marama, e. Au se vakasamataka se ka lailai, da lako yani vaka na koro, e. Dau tukuna na noda na, drau mamada ki ka. Drau mada qo, vakalevu na, o ira na bui, e? O ira na bubu, o ira na bubu. Dua na gauna sa lako mai vale vaqo. Ina, ke sa noda bubu kece ga na veibui kece ga. Ni o ira era kauta tiko na marama dau kauta tiko na itukutuku, ni ra sota e dua na marama era sa dede tu, dra sota, ra veitagini sara. Ni da dau vakasama tu, na cava mada veitagini tu. Na bibi tiko gona ni veiwekani. Kei so na marama yani ra veibiu, baleta ra dau vakawati tani. So na veibiu ya, tara tale na 40 na yabaki era qai so. Vatu vana. Na rame sa volai tu. Dina sara ga, ka dina taucoko, e, qai vaka tale ga ya, ni sa levu na noda vuvale sa ra tu na veiyasai vuravura, e. Taura mada ratou na gone ni Gau, e. Sa tiko da isoqosoqo ni luvei Gau mai Sydney, sa qai tiko na kena koro tiko mai Amerika. Kevaka qai biu so na itukutuku vaqori na mona livaliva me ni sarava na vuvale. Sa na rawarawa sara ga. Sa rawa ni ra qai biuta mai koya na vanua koya e lala tiko, e. So na itukutuku ni matavuvale. O kila, o bubu qo lako mai kea, biu sara na kena itukutuku. Sa ra qai semasemati vata mai, sa qai mai dua tu yani na tukutuku ni vuvale, rairai vinaka ka taucoko. Dina sara, dina sara, dina sara. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na veitalanoa ya, na bibi ni sema ni veiwekani. Ia au nanuma, au sega ni guilecava rawa tiko na ita na nomu a talanoataka tiko na nomu a gole i Niusiladi. Ka au se bera vakadua ni vodoka na basikeli. Ka o qai sasaga mo vodo mo gole, isa. Dua na ka na italanoa ya na kena tara vakalevu, e levu sara ga na vakarorogo tiko, e. Na yalo ni sasaga e tiko vei kemuni. O sega ni dau vesuka i muri, o toso ga i liu, dua dina na ivakaraitaki vinaka. Ia, rairai daumaka mo wasea mada mai vei keda na nomu a laki tu ena nomu cakacaka ena baqe na ANZ. Mai na nomu tekivu cakacaka ena vanua e sega sara ga ni ena boto ni tuitui beka i ra, da rawa ni kaya. Me yacova sara ga na nomu laki yacova na itutu vaka CEO ni baqe qo. Rawa ni vakamacala mada kina mai na 2008 kei na 2014. Ya dua na italanoa rairai dodonu me da rogoca. Ka me ra rogoca tale ga na luvei Gau era vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka vakalevu, Doctor T. Na gauna au sa mai CEO tiko ni BP, e? 2000 sa lai, 2007, 2007, sa basika mai dua na veisureti mai na dua na kabani, lako mai na email, ni qo na nodra cakacaka na headhunters qo, e. Me ra vaqara mai e so ko era via curu kina, ka me dua na selection panel ni mo curu na ANZ. Qo vaka me ratou a cakava na ANZ na yabaki ya me recruit mai tuba o ira na executives ni ANZ. Io. Oti ya au sa, cava na ma, sa yabaki walu tu na noqu cici vaka tu na BP. Sa lako tale tiko ga mai na vakasama ni na cava mo cakava ni oti qo, e. Au sa mani biuta tu yani kina na yacaqu. Vica tale na gone iTaukei era curu tu i loma kea. Sa qai lako tiko na process ya, sa qai lai vo taudua tiko ga o yau. Vo taudua, o, e sega ni dua e kila na ka e caka tu, sega ni kila mada ga ratou e BP ni caka tiko na ka qo, caka lo tu ga. Sa lako na interview, sa lako sara i Melbourne. Lako sara i Melbourne, va na nodratou head office na ANZ. Au sa lai interview taki vata kei koya na turaga tiko na ANZ, me ratou kila se meu tauri se sega. Sa lai yaco sara i kea. Au sa vakamuria tu ga, vakamuria tu ga ni lakolako. Sa lai yaco sara kina, au sa qai au ga vata kei na dua na turaga o Robert Bell. O Robert Bell qai mai CEO i Viti. O koya sa qai tukuna vei au na boso ni ANZ na Pasifika. O keirau mada, keirau sega ni se veikilai sara, keirau qai sota tu ga i kea. Sa vaqo o koya, a vosota. Sa qai vakatau sara ga vei CEO ni ANZ na digidigi qo. O koya sa nanuma o koya me sa solia mada ga vei Robert Bell ni a sa bau cakacaka toka mai na baqe. Sa qai vaqo o koya, vakacava mo ni curu mada ga mai, se qai tauyavutaki qo, Doctor T, e dua na advisory board. Matai ni advisory board me caka e ANZ, Au curu lewa yani tukuna yau, keitou tikina o yau. O cei na marama qo, tiko na ADB, tiko sara mai Philippines. Lewe vitu tale toka. Mo sa qai mai lewa tiko ni advisory board. Na vanua ya, au sa qai raica kina na cakacaka na baqe. E via vaka tu ga na veibisinisi ga. Oti ya, sa lako tiko na noqu advisory board, taleitaka se au sa mai volia tiko na vakalailai at board level, e. Na ka e caka tiko na baqe. Au sa nanuma sara meu sa resign mai na BB. Au sa qiri sara vata kei na turaga qo, turaga ni Australia. Au vaqo, o yau sa nanuma tiko meu sa resign na BB. Vaka ke so na job tu na baqe na ANZ, o yau meu sa na curu yani kina. Sa qai vaqo o koya. A? Sega vakadua ni vakabauta ni o na resign mai na BB. Ia lako sara ga mai. Qo, Doctor T, au resign mai na BB, se bera tiko mada ga ni dua na job mai na ANZ. Qai sa lako tiko na veitalanoa, se bera ni dua na contract e soli mai. Oti ya ko na turaga manager tiko i ke ni ANZ o John Valentine, dou veikilai vinaka sara na turaga qo, sa kila tiko, o, vinaka sara ni o sa lako mai. Oti ya au sa vaka sara qo o koya. Ia dua na ka au via kaya vei iko. Sa resign tale o na boso ni Pacific ni ANZ. E vaqo, kune, kune, na nomu veidinadina kei nodrau veitalanoa se tiko ga. Io. A lako sara veitalanoa qo, sa sign-taka sara na contract. O yau meu lai cakacaka na ANZ head office mai Melbourne. Au sa lai vakarau sara tiko ga na noqu vakasamataka tiko me qai sa voleka tiko ni cava na 2007. Au qai nanuma tiko me 2008 meu qai resign mai. Se dua na yakavi au se toka ga i, au sa lako mai vei au dua na email. Ei, o ANZ sa na announce-taka ni o iko sa join mai na ANZ. Sa dina. Au vaqo, ui, awa, au se bera tu mada ni resign mai na noqu job. Au sa qai resign mai na, au sa qai qiri sara na noqu boss o BP. Sa vica na yabaki noqu vakavinavinaka vei iratou na veiqaravi. Iratou sa kila tale tu ga ni sa vitu na yabaki noqu civata, noqu civata, e, na noqu dau rai tu ga. Mo cakacaka ga me yacova na gauna au sa train-taki ira kina na la ra tiko ni ruku, sa rawa niu, e? Sa rawa niu lako se vakacegu, se vakacegui. Au sa mani toso kina na ANZ. Qai a kavi tu ga ya, sa qai announce-taki noqu resign, sa qai lako vata ga mai na news na, qo me news tiko mai na Fiji News. Lako tiko mai na news ni Fiji, sa lako tale na news ni resignation mai na BP. Sa yabaki 2008, sa qai lako gole gona i Melbourne, lako i Melbourne, lai join tu na nodratou head office, headquarters mai Melbourne. Au toka i kea, se bera mada ga ni oti na 2008, sa lako yani nodratou CEO mai Papua New Guinea. Turaga ni valagi, turaga ni veikilai. Koya e raici au ga vaqo koya, ei. Au sa rogoca na kemu italanoa, au sa wilika na nomu itukutuku. O iko rawa ni lako yani Papua New Guinea mo lai Chief Operating Officer. Au vaqo io. Na vakaio qo, na vakaio lako tu qo, na vakaio sa rauta mada na tiko i Melbourne qo, sa ta lako yani, sa ta vanua lai caka na business. Io, au dau gadreva tiko na lako i Papua New Guinea. Au sa dau tukuna tiko vua na noqu bui, tukuna o koya, au vinakata tiko meu lako i Papua New Guinea. Se tiko na BP, au dau saga tiko meu lako i Papua New Guinea. Baleta niu vakila ni dua tani sara na vanua ena vanua ya. Au lai yabaki, voleka ni yabaki tolu i kea. Dua na vuli levu, dua tale na vuli levu, qai niu se bera vakadua ni cakacaka na baqe. Bera vakadua ni cakacaka na baqe. Qo na ka au qai lai vulica, au vulica sara ga, noqu sa curu ga yani, au sa qai vaqara ga na cava au kila rawa, na cava au sega ni kila, na o cei meu keirau vakaraica tu ga na ilakolako ni matai ni Matai ni yabaki ni 2008. Via Okotova tu ya sa karu, 2009, meu sa qai matai ni yabaki ni ANZ mai Papua New Guinea. Sa dina. Dou tiko ga i Port Moresby? Tiko Port Moresby. Sa qai na noqu lewe ni vale qai sa koya sa cicivaka tu na nona law firm. Sa keitou qai wase tiko na ilala, sa keirau qai lako au vata kei na noqu cauravou. Au sa qai vaqo, oi, na bula i Papua New Guinea, sega ni rauti ira na gone lalai, e. Ke sega ni gone lalai sara, io vinaka ko ira na gone via vuli toka. Sa dau matau ga me ra vuli tu ga i Brisbane. Sa qai keirau biuti koya na gone qo ina dua na boarding school i Brisbane. Io. Au sa qai toka au mai Papua New Guinea. Sa qai toka i Viti, au sa keitou qai tolu na vanua keitou sa qai tu kina na gone ga i Sereki qai sota i Brisbane, se sota i Viti. Vakalevu ga sota ga i Brisbane, baleta ni rawarawa ga, e? So, i Papua New Guinea. Sa. Dua toka na gauna dredre vua na matavuvale ni, dina, ni vakalevu ni da lako mai dua na matavuvale sa matau na totoka vata ga. Ni da lai tesi sara, dua toka na gauna dredre ni bula vakamatavuvale, veivakatovolei sara ga. Sa dina sara ga, dua na bolebole levu, e. Me vaka ni o ni tukuna mai ya, dou tu vata ga, e. Qo sa qai nomudou na tiko i Viti, na luvemudrau i Brisbane, kemuni mai Papua New Guinea, e. Sa totoka dina ni da raica na nomudou tu via wakia, e vaka e tiko dua na nomudou ituvatuva ni ka dou na vinakata mo dou rawata, e. A dua na vuli levu sara ga vei keimami na varogo tiko yani, e. Na noda dui tutu vaya, e levu na ka da vulica, e. E koti kemudou vata tale ga mai vakavuvale. Dina ni dou tu via waki, dou na veivolekati tale ga kina, e. Ia, ia. Ia na tabana ni cakacaka sa sega sara ni dede noqu toboka rawa na cakacaka ni baqe. Mai na cakacaka ni tabana ni waiwai, sa qai kau ga mai na vakasama ni tabana ni waiwai, kau mai kina baqe. Levu na vanua e totolo sara noqu toboka. Ni qai kalougata qai tiko i kea dua na turaga ni Beqa. Sa talatala tiko o Pastor Lai, George. O koya treasurer tu ni ANZ mai ANZ, qai old boy tale ga. Keirau sa qai mai network tiko na ka au sega ni taura rawa. O lako vei koya, o vakamacalataka mada vei au na ka. E rawarawa sara noqu toboka. E lakolako ni cakacaka ni baqe, na gacagaca ni baqe, na kena, au sa bau kalougata ni qai mai yaco oqo me keitou mai cakava tiko na sole, na tavioka. Ia. Au sa vaqo na vanua e biuti keda kina na Kalou, me vakarautaka na ka sa qai mai caka tiko e. Au marautaka vakalevu ni vaka tiko vaya na kena ilakolako. Dina sara. Dua na siga e dau dua tiko na ni se bera ni vakadeitaki na nomu itutu vaka executive officer ni baqe. Dau dua tiko na ivola na letter of fit and proper, e. Na fit and proper qo, dau soli vei ira na executive ni baqe me e dau solia mai na central bank, se Bank of Papua New Guinea, se vaka tiko na Reserve Bank of Fiji, e. Na fit and proper qo, marama naita. Ia. E dau soli ga vei ira na experience. Qo e dua sa cakacaka matua mai na baqe, kila vinaka na baqe. Sa qai lako mai noqu bosi ni kaivalagi sa vaqo, Skeli. O iko se macala ena tou na vakadeitaka na nomu bale. Baleta na nomu fit and proper, baleta iko mada ga, se qai matai mada ga ni cakacaka na baqe, cakacaka na baqe. Da qai raica na kaukauwa ni Kalou na vanua e. Au sa, oi, e caka cava? Oi, sega, baleta na, au na vakalewena na form, solia na CV, sa lako na ka. Oti au lako sara i tarogi Lesiasa, talatala, ko sa talatala tiko. Au vaka, Obi, vakacava na fit and proper? Vaka ga me qo, Obi. Ko na leqataka. O keda na iTaukei. Sa vaka ga ya, ko na leqataka, sa koya sara. Sa koya sara ga ya. Na dua na Vakaraubuka. Au tiko na office sa lako mai vei au dua na qiri, ei. Kemudrau partner vata kei Deputy Governor ni Reserve Bank, na Governor Vakarauwai qo. Au tiko, okay, au lako sara tu ga ni sega ni kila tiko au na ka e caka tiko. Qo Doctor T, ko na rawa ni golf, au vata kei ratou na lala ni senior officers ni baqe ni Bank of Papua New Guinea. Qo na interview lako tiko. Qo na veitalanoa sara ga, veidredrevaki, lako vaqo, so na gauna bisinisi, so na gauna, e. Sa lai oti na ka via, qai Moniti sa basika mai na ivola ni fit and proper. Au sa vaqo vei talatala. Ei, sa lako mai vaqo na fit and proper, vaqo, io, na nomudou golf tiko ya, qori na interview lako tiko. Qori ra bui tiko na neitou bose kei valagi. Ni sa cevi mai na fit and proper. Io, sa da rokova kina na Kalou na nona cakacaka me lai biuti keda i kea. Qai vaka me solia tale vei iko dua na igu. Mo sa qai saga sara ga mo rawa ni vakadeitaka na ivakabauti sa lako mai ya, e? Dina sara. Sa totoka dina, e, da raica yani vaka na nomu tukuna mai ya, e, na nomu with no experience in the banking industry. Ia, e sega ni veilailai, e? O taura ga o ciqoma, o toso yani, ka o saga mo cakava na itavi dodonu mo cakava. Veivakauqeti dina vei keda, e, mada ga, noqu rogo toka na nomu talanoa, vakasamataka isa. Kevaka o yau beka ya na lako beka mai dua na rai ni datuvu beka, se au rere. Ia qo ni ka na ka tukuna qori, ni tukuna talatala. Sa tukuna ga, kua ni lomaleqataka qori. Sa da kila sara ga na noda leqa, sa dodonu me da biuta ga vei koya ga e lewa na veika kece, se vakacava? Dina sara, dina sara. Sa totoka vakaoti. Ia na nomu lako wavoki tu i Melbourne, na nomu lako i Papua New Guinea, na cava na nomu rai ena vuku ni nomu laki cakacaka ena veivanua kece ya, ka o semata mai qo ki na Tavioka Growers Association, kei na vo tale ni veisoqosoqo ka o sa mai vakaitavitaki kemuni tu kina ena gauna oqo me mai yaga vei keda na iTaukei. Na cava nomu rai na tikina ya? Au vakavinavinaka na taro qori, Doctor T, baleta ni da qai vakaraica na vanua e biuti keda kina na Kalou. Da qai lesu tale tu mai na gauna, da qai, oi, sa rauta meu lako i kea, sa rauta meu lako i kea. Baleta ni oti mai na noqu veiqaravi mai Papua New Guinea, sa qai vaqo na noqu boso, dua tale na, dua na good news, bad news. Io, cava na good news? O iko mo sa lai CEO. Ia cava na bad news? O iko mo lako i Kiribati. Au lai yabaki tolu i Kiribati. Ia, au noqu se tu i BP. Au dau ni vanua o Kiribati e dua toka ga na atoll lalai toka. Ia noqu lai toka kea na maqe. Ia vaka meu raica tiko kina na sasaga ni bisinisi ni taukei. Sasaga ni bisinisi ni taukei. Na cava e leqa, ra leqa kina. Au qai lai taura mai kea, vaqo, qo na leqa tale ga e tiko i Viti. E tiko na vei Pasifika taucoko na leqa. E a dua na tabana au vakavinavinaka kina. Io, qai vaka tiko vaqo na noqu rai. Sa da raica mai na vuravura lelevu. Da raica tale ga mai na dredre ni bula ena so na veitikotiko. Mai Papua New Guinea, dredre sara na bula o ira na iTaukei. Dredre sara. Keda yawa sara. Au kurabui na noda veiyawaki. Niu da lako yani Suva. Da lako mada ga na Nadi Airport, da lako yani na airport ka dua na kana kena. Qo sa qai tadrodro na veivakatorocaketaki Papua New Guinea. Ia na yabaki ya na 2008 ya, 2007. Vaka sa ratou beka da lako ga yani Nausori tiko. Ia ka levu, e levu na tamata. Io, da qai raica tiko i kea na dredre ni bula vakabisinisi ena veitikotiko na Pasifika. Ia, sa tekivu me ra veisau mai. Sa tekivu me veisau mai. Sa da raica tale ga na vanua ra ni veivuke kina, na ka me da mai vakaitavitaki keda kina, e. Ka da rawa ni kauta tale ga ena noda veiyasana. E caka tu na vakasama qo, da vakasamataka tu na cava beka rawa ni caka mai Gau, na cava beka rawa ni cakava lo mai Viti. Sa rawa ni da vakayagataka na ka da sa raica mai, me da lai vukea na ka sa caka tiko. e? Da kauta yani so na vakasama ena noda veikoro, ena noda itikotiko, vata kei na so tale na isoqosoqo da mai vakacuruma tiko. Da vakayagataka tiko ga na vanua e vakauti keda mai kina na Kalou, da vakayagataka mai na ka da raica. Au vakalougatataka ni levu sara na vanua au lai vakacuruma, ka rawa niu na kauta mai na vakasama ya se na rai ya ki na vanua au sa mai tiko kina, vaka ni ka tiko qori na tavioka, io. Baleta ni datou talanoataki e Lomaiviti. Io. E tiko tale ga na vakanananu ni ka me caka mai Gau. Eda sema vakacava na lewe ni vanua. Vanua, wili kina na taukei ni qele, na vata kei na noda qele. Na cava rawa ni da cakava ena loma ni yabaki, vica na yabaki mai qo, me semati kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Koya e so sa mai wasea tiko i ke na nomuni program sa oti, e? Dina sara. Dina taucoko. E, se totoka, totoka vakaoti, marautaki ni na veivanua kece vaka au vakalakova ya, e vaka me vakarautaki kemuni tiko, e? Kei na veitavi eso, qo sa ni lako curuma sara tiko ga qo, vata kei na kena sa tiko qo i matada, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara na veika ni wasea mai ya. Ia, o rau na turaga rua, rau a sa veitalanoa oti liu na vica na miniti sa oti qo, kei Sakiasi Veitogavi, e rau a veitalanoataka tiko mai me baleta na dua na Pine Scheme. Mai Narocake, vaka tale ga kina na veika e yaco tiko mai na nomudou yanuyanu mai Gau ena 50 na yabaki sa oti. E rawa beka ni o ni wasea mai e so na italanoa me baleta na nomudou yanuyanu mai Gau kei na veika o a raica se o a donumaka se o vakaitavi tale ga kina? Io, qori rau sa na boso e vinaka sara, rau na ilala qori o Mudrau ya, na varogo tu na. Au a divo mada ga mo a varogo vakalailai ni se bera niu lako mai, io. Na ka au nanuma keda na itaba qo, ni 50 na yabaki sa oti. Io, se vosavosataka se tiko na primary school. Sa dau mai talanoataka tiko na qase na paini. Paini qo, e? Kila na gauna ya, ni da rogoca tu na paini. Oi, eda na vutuniyau qo na, e? Eda noda vakasama na, e se ka lalai. Kei kalasi vica toka ya. Na qai vakasamataka tiko ni na matua mai qo. Sa na vaka sa da raica tu yani na ka eda na rawata na cava soti, e? Io. Ni paini e balavu toka na kena tubu me qai, na vei ratou beka na 40 beka na yabaki, e? Ia so na paini ya sa ra so se bera ni yacova na 40 na yabaki. Dua na binibini paini levu sa tu. Da qai vica vata na yabaki na kena sagai tiko mai me na cava qo, na cava na kena iwalewale. Me na rawa ni qarauni cicivaki tiko na paini qo, e. Da qai raica kina ni dua na ka eda qai sotava ni da sega soti ni kila na cakacaka ni paini. E tiko ga o ira na kila, da vakararavi tu kina. Io, keda na tui na koro, vaka me da sega soti ni siova yani na kena qaravi na paini se me, kevaka eda kila sara, ra lako ga mai, ra mai vulica, ra yali tale yani. Au kila e dua na vakasama ya, baleta ni tei balavu toka ena gadrevi e so na cakacaka ni vuli, se so na cakacaka ni vakararamataki. Io, au kila ni a caka. Ia baleta wale ga ni oti ga da toki mai Suva, se da toso, se so sa leqa yani. Ena tiko ga na, dua tiko na challenge ya me, na cava qo, ena manage-taki vakacava na resource qo. Io. E cava tu mai qo na ka sa cakava tu na matanitu, sa lai biu dua na mill. Sa da tekivu raica ni sa cakava e so na ka na matanitu. Sa na taro beka ga sa na qai tiko. O keda na lewe ni vanua, se o keda na itaukei ni yau, na cava me da cakava me rawa ni da veivuke yani kina, e? Na ka sa cakava tiko na matanitu. Baleta na irai ni, na noqu raica toka mada na irai ni da waraka na matanitu me mai vukei keda. Dodonu me sa veisau, e? Dodonu me sa toka vei keda e so na gagadre, se so na raiyawa, me da sa cakava sara ga yani. Se da sa veivuke vata kei na ka cakava na matanitu, e. Au vakabauta ni rau na tara beka rau na wekaqu rau sa taura oti. Io, au na ka wale ga rau ni kaya ni, e a na vakanuinui era cakava na qase. Baleta me da mai tatamusuki na yabaki na gauna oqo, e. Ia na gauna oqo sa da qai raica e tiko tale ga e so na ituvatuva ni ka me da cakava sara ga o keda, ka da rawa ni solia na noda, na ka sa da vulica mai, na ka kece e rawa ni da rawata na kena veivuketaki na cakacaka ni Pine qo. E baleta ni bau cakacaka levu toka. E baleta ni da rogoca na cakacaka ni Pine scheme taucoko e Viti. E tiko kece vei ira na bolebole qo, e. E vaka e sega ni rawarawa sara. E drakidrakita totoka. Baleta qai dua tale na yasana na makete e tu mai yasana qo e Viti Levu. Koya sa qai vakatubura tiko mai na lomatarotaro se sa yaga tiko, se na yaga cake sara vakalevu, se na cava tale me da cakava me rawa ni basika kina na raivotu ko era raica mai na qase. Sa. Ka dina sara ga. Ni se da qai raica ya, e na nodratou tuvatuva ka mai na gauna ya, me yacova mai na 50 na yabaki me yacova mai qo. Ia sa na qai tiko vei keda na itabagauna oqo, na cava na nodatou ituvatuva ki na 50 na yabaki sa tu qo e matada, e? E dua na ka o rawa ni dua kina na nomu ivakamacala se na nomu ivakasala beka vei ira beka na gone ni Gau se ira na gone ni Narocake era vakarogo tiko mai, vakauasivi na kena biu tiko na ituvatuva mai na gauna oqo kei na gauna sa tu qo e matada. E taro vinaka, taro rabailevu bibi toka, e? Io, kevaka me da, au dau vuli ga vakalevu, da rai tiko ga i muri, e? Da rai tiko ga i muri ni na 50 na yabaki sa oti, keimami na lala qo se da tiko na primary school. Io, qai vaka tiko me taura mada ga e 10 na yabaki, o ira na yabaki 20, 25 tiko na gauna qo, o ira qo, o ira sara ga na igu ni cakacaka ni vanua, e? Rau yabaki 25. Baleta na gauna sa ra bera kina ni vakawati, ni ra qai lai vakawati toka beka yani so sa 30 se voleka toka na 20. Dua na vanua i loma ya. Sa ra qai lako mai kina na matavuvale, sa vaka me oti yani na gauna ni cauravou se na gauna ni kaukauwa. O ira qo sa vaka me da qai raica, okay. O keda me da lesu tale vei ira na itabagone qo, me da lai tuberi ira mai vavinaka, me da qai raica tu, raica. O kemudou dou na qai mai cakava na cakacaka koya sa vinakati qo, e. Dou vati vua na noqu vakanananu. Kena ibalebale ke o se tiko i Toromada, e? Ke ra vakarogo tiko na gauna vuli. Sa ni yabaki 10 toka beka, e? Yabaki 10, 12. Ena loma ni 10 tale na yabaki, ni se bera ni 20, qo na gauna mo vulica taucoko kina na veika o kila ni o kaukauwa kina. Ke o vuli torocake, vuli torocake na kena kaukauwa. Ke o vuli matai, vuli matai na kena kaukauwa. Ke o vuli injinia, vuli injinia na kena kaukauwa. Baleta na gauna qori ena qai lai yaga mai in the next 10 years, e? Na gauna ni yabaki 20 ki na 30. Ia, o ira qo me ra sa vakarautaki ira tiko yani. O ira qo o keda me da sa dau lesu, right? O kemudou dou na cakava qo. Kemudou dou na cakava na ka kece, na cava o vinaka vei iko? Au vinaka vei matai. Ia, tavo caka sara kena ka levu. O iko, au via mechanic. Ia, lako sara kena ka levu. Baleta o ira na ilala qo era na mai vakuria. Io, ira na sa cakacaka tiko qo, ko era sa kila tiko era a vuli beka mai. Qo vica tiko na tani qo tiko ena koro. Era kila toka na draivataki masini. O ira qo me ra sa lai vulica sara ga na taledi ko e solia vei iko na Kalou kei na nomu saga mai nomu vuli. Na cava mo rawa ni cakava, mo rawa ni vakuria kina na ka cakava tiko na matanitu. E? Kena ibalebale, dua na ka e dau tiko vei keda na taledi. Dau vaka tiko vaqo o cei na coach ni sevens. Na taledi ni sevens e tu i Viti e sega ni caka rawa. Sa qai vo ga na kena discipline taki, na kena vakavulici me moici na taledi qo me coka toka. E? Me coka toka dua na isausau. O ira na gauna qo, gauna qo na nomu, na gauna ni mai na 20 kei na 30, qo na gauna ni nomu saga mo vakayagataka na ka o vulica mai kei na ka e caka tiko na loma ni veivakatorocaketaki. Ke nomu iko na teitei, ena mataqali teitei vakacava, na technology cava. Ke nanuma iko na dau ni repair tractor, na cava me cakava me rawa ni dua kina na workshop se dua na ka vaka. Sa da vakayagataka sara ga na ka da vulica. Vaya o dau sega toka ni duavata o ira dau lako tiko mai Suva me ra mai qaravi vuli. Baleta na cakacaka levu tu ena koro. Na kena dredre na mai vaqara cakacaka i ka. Ia, eda kila tiko na vuna nodra lako tiko mai, nodra mai sasaga vuli. Ia, koya na qai bibi kina me da qarava vinaka tale na noda, na ka sa cakava tiko na veikoronivuli, matanitu, na junior secondary school, e? Me da tokona, e? But so na gauna sa lai dredre na tokoni ni noda secondary school, sa da via biuti ira tale mai na gone era lako mai Suva. Ia, o cei me sa qai qarava tu na noda koronivuli? Ia. Baleta ni da sega ni rawa ni lako kece mai i Suva se da lako kece i valagi, au vakabauta ni dua tiko na tikina bibi ya ni tabagone, 10 ki na 20, 20 ki na 30, dua na veivakavulici vinaka. Ia au rogoca ni sa caka tiko vakalevu na veikorokoro, na teitei, me da tokona sara ga vakalevu. Baleta sa qai tiko ira na qase, taba 40 beka, 50. O ira qo me ra sa na qai veiliutaki tiko vei ira na cauravou, e. Baleta ni levu na koro vakaviti au raica mada mai Gau, o ira sara ga na cauravou o ra sa cola tiko na cakacaka ni vanua. Sa qai tiko na veituberi. Mo na qai tara vakalailai e dua na mataqali leadership. Ia, au vakabauta ni vakatoka na ituvatuva ni ka me da rawa ni veisautaka kina na loma ni yabaki 40, 30, 40, 50, tu mai ki liu, e? Me da rawa ni veisautaka kina eso na ka. Sa dina. Sa rogorogo vinaka sara ga na ka o ni wasea mai ya, e? Ni dina taucoko na ka o ni vakamacalataka vei ira na tabagone, yabaki 20 kei na 30. O kaya ni so vei ira ko ra sega ni tiko ena loma ni koro turaga se na veitauni beka, e? Dina sara ga ni da qai gole ena veiyanuyanu qo se na veikorokoro, sa ra tutaka sara toka ga mai na veika vakavanua, e? Totoka dina, sa qai ka bibi ga i kea na training beka, na kena yacana vakaperitania, e? Se na cava me ra vakayagataka in terms of time management, kei na veika kece tale ga eso rawa ni ra cakava ena nodra loma ni koro, e? Cava mada na nomuni vakasala ena vuku ni na kena vakayagataki na taledi? Me vaka eda kila na veikorokoro tale ga vei ira so na gone beka era sega ni ra lai tomana na nodra vuli. E tu tale beka ga na kedra yaga, e, ena nodra tiko voli na koro. Dua mada nomuni vakamacala ena tikina ya, ena vuku ni sasaga kei na vakayagataki ni taledi ena koro. Ni kila vinaka, Doctor T, ni o keda da qai tubu cake tu mai, sa tukuni tu na noda, cava na nomudou itutu, e? Na dau ni sau se cava gona, na sausau se, io, na dau teitei, na dau, e? Io, kena ibalebale, o keda yadudua se na dua na koro sa tiko kina na veitaledi. Io. Io, keda qai, e dua na ka au via wasea tiko, qori na isolisoli ni Kalou. Qori sara na isolisoli ni Kalou, qori o a buli vata mai na vakanananu kei na nona bulia vakavinaka na Kalou na nomu itavi. O keda qai vaka dau bera tiko na noda taura rawa ni qo na italedi e solia mai na Kalou. Kena ibalebale, na ka qori e dodonu me dua na kena yaga, kena yaga rabailevu sara. Sega ni yaga ga baleti iko. Sega wale ga ni taurataka na matavuvale vata kei iko, me na yaga tale ga na noda bula vakatikotiko. Au sa qai taura tiko ni qo e sega ni ka e nomu ga, qo na ka mo na vakayagataka me rawa ni yaga ki na ka raraba, e? Io, au qai raica tiko na, qo na vanua ena rawa na sema vinaka sara kina na vakasama vakayalo ni veituberi vakayalo kei na tamata yadua. Baleta ni au raica mada ga na bula ni na qase, o koya e yacova ga na kalasi va. Na yacova ga na kalasi va, sega ni vuli. Koya qai vakavulici koya ga na volavola. Ia na ka kece kila, e kila ga mai na nona qarava vinaka na lotu, nona wilika vinaka na iVola Tabu. Koya sara ga sa qai vakavuna me dusia vei koya na vanua e rawa ni vaka tu mai na reset, e? Au sa qai raica tiko na taledi koya tiko qori vei iko, e sega ni na yaga kevaka o sega ni vakayagataka, mo vakadikeva mada na cava rawa ni cakava na taledi qo, mo qai sotava vata kei na veituberi vakayalo, se cava na inaki ni Kalou ni ka e tiko qori vei iko. Sa na qai vakarabailevutaka na nomu rai. Vakarabailevutaka na nomu rai, baleta e dua na gaga, e sa na qai vuli tiko mai. Vaka e dau vakatuburi na kena italanoa. Oi, o ratou ya, cava o ratou sega ni lotu kina? O ratou qori sa vuli torocake. Sa ra lesu mai na university qori. Sa ra sega ni lotu, ira sa tu ga vaqori, gone ni lotu, sa ra tu ga i vale. Okay, qo dua na vakasama suka i muri qo. Qo e sega sara ga, e sega sara ga ni inaki ni Kalou me da mai biuta e dua da taura. Na inaki ni Kalou, ni o mo lai vulica na ka sa bulia oti tu ko koya. Mo na qai veisotaritaka vata kei na ka sa kaya oti. Sa na qai curu mai nomu taledi, sa qai vaqo. Oi. Qo mai na ka vei. E rabailevu ni o, ni yali na vosa ni Kalou, na lai vakabi tu ga, vaka dua na taki ena drua, e? Na drua qo rau lako vata tiko, sa yali ga e dua, sa lai taki. Dina sara. Cala tiko na vakanananu, sa lai vulica ga na ka vakayago, da sa guilecava na ka vakayalo, o rau qo, rau lako vata tiko ga. Na noda wasea ga na noda sikalutu na vanua. E lailai tale ga kina na noda rai, e yali kina na rabailevu kei na titobu ni rai. Kena ibalebale o iratou toka na vakataledi ni ra vakayagataka na vakasama qo, na nodra productivity sa qai levu sara. O ira sa na taroga tale ga, cava tale me caka? Cava tale me caka? Se ko qo dodonu me caka? Ia, io. Kena ivakasamataka toka tiko na ka kece qo sa tu oti na koro. Na veikorokoro tiko sa tu na itukutuku ni lotu, tiko na italatala, tiko na veiqaravi vanua, sa qai vo ga o ira qo me ra connect-taka mai. Qo na inaki ni Kalou ni vanua. Baleta e so na gauna da lai vaqaqara e dua na vanua, da lai sega ni kunea kina, da lesu tale me vaqo, o ratou qo me ratou lako vata. O rau qo na lako vata tiko ga. Dina sara ga. Tou dina na rai vinaka, au taleitaka na veika ni tukuna mai ya, me kua ni da taura e dua, da biuta e dua. Au kila dua na vosa au dau taleitaka vakalevu na vakayagataka oya na vosa na balance, e? Ka kece da cakava, it has to be done in a balanced way. Ko sara ni da lai taura e dua na ka me da lai cakava sara vakasivia, lai yali tale kina o koya na kena kadua, e? Kevaka da qarava na lotu, tomana tiko ya, kua ni guileca na vuvale, ke caka tiko na vuli, lako vata tale tiko ga na qaravi vuli, me ratou lako vata kece tiko ya, sa dua dina na rai totoka, veibolei sara ga vei keda nikua. Ni o raica na nodra, o yau qai mai vakila tiko ga qo, baleta e dua na gauna balavu noqu lako tu, lai guilecavi tu na lotu, sa saga tu mada na cakacaka. Ia sa na veiru, na loloma ni Kalou kei na veimaroroi ni Kalou, da kunea tiko kina na kalougata. Ia, da raici ira ko ira dei vinaka na nodra ilakolako. Baleta ira ko ira e liu tiko ga ko e dodonu me liu. Muri tiko yani na vakamuri. Ia, e au kaya tiko, e ya sara ga na vakasama ni vakabauta. Na vakasama ni vakabauta. Baleta ni da raica na vakasama ni vakabauta, eda raica rawa na ka ni se bera mai. Kena ibalebale ke o sa raica rawa, iko sa toso sara. E? You see the unseen. E? O sa na taura ga na cakacaka ni vakabauta. Eda vakabauta tiko ni o koya e buli keda, e buli na vuravura, sa tuvana oti na ka ena gauna ga e kaya kina, e? Koya e vosa ga e yaco. Io, keda da qai mai vakarautaka tiko na rarama ni ka sa kaya oti. Baleta gona ni da sa mai, na noda vakadidike, da qai veisotaritaka tiko na ka e sa kaya oti o koya sa, oi. Dau, ni da vulica vakalailai na Vola Tabu, Na knowledge, e? Na knowledge vaKirisi e wase tu beka vakatolu. Dua qo na gnosis, e? Gnosis, kena ibalebale na nomu vakadidike ga vata kei iko, e? Ena epignosis, na nomu sa lai kila, sa drau lai veiwekani mai na ka o cakava tu. Ke pai, drau sa qai kila na cava na yaga ni pai ni vanua qo. Sega ni o cakacaka, sega ni o draivataka tiko ga na tractor mo lai musuki tiko. Iko sa raica rawa tiko na cava na inaki ni cakacaka qo, kei na ka eda via saga tiko. O cei na yaga vei cei, kei na yaga, e? Ni vakayagataka na noda vakanananu, sa na qai raica ni qai sotavaka na ka o cakava tiko iko, dua nomu taledi, cakava tiko mai na wekamu sa na dua na nona taledi, sa qai sotasota na veitaledi qo. Sa qai basika kina o na ka eda dau nanuma tiko ni dredre. Vaka tale tiko na qita sara. Ka dina. Isa, ka dina sara ga. Totoka, totoka vakaoti na nomuni cavuta mai na vosa ya na knowledge, e? Dua tale ga na vosa au e vaka, e lako tale ga mai na nomu vakamacalataka tiko ya na yalomatua, e? Sa na tiko na kila ka, sa qai tiko na yalomatua, which is sort of like a applied knowledge, e? Na nomu sa qai tovolea mo cakacakataka na kila ka ya. Totoka dina. Sa. Baleta qai lako tale mai na noda veiraici, baleta dau levu. Dau levu qo, io, sa rauta ko sa rawa tiko, lai mada ga me lako, e? Io. Dina. Kevaka meda qai vaqo, io, keda qo, e dua na vanua eda na veitauriliga kina. Dua na vanua eda na cakacaka vata kina me toso cake na noda koro, noda yanuyanu, toso cake tale ga kina o Viti. E sega ni dua na tamata e lako duadua tu. Sa. Au, na vakanananu ya, e rawa ni da veisautaka. Rawa ni da veisautaka baleta ga me, ia, e bibi tu kina na tabana vakayalo, baleta vuna ya da semati tu kina. Sa tiko na noda veiwekani vakavanua, vakadra. Ia tiko tale ga na noda veiwekani vakayalo, noda vakabauta tiko na itukutuku vinaka da mai rogoca, ko da mai sema tu kina na lotu. Kena ibalebale na lotu qo e sega ni lotu me da mai lako ga na Siga Tabu mai rawa tu kina na lotu. Qo na lotu ni veiyavalati. Na lotu me da cakava na ka eda raica rawa ena vuku ni vakabauta. Baleta ni vakabauta e sa laurai mai na ka e se sega ni laurai. Sa da raica rawa na mata ni vakabauta. Na dau vaqo, oi. Na ibalebale tiko ni vakabauta, sega wale ga ni mai tu wale tu ga me sa rawa tu kina ni, oi, au sa bau lotu toka. Sega. Ko na lotu lailai, ko na vakabauta lailai tu qori, me yavalati. Me rawa ni laurai. Dina sara ga. Dina taucoko. Isa, ia meu lesu tale mada na dua vaka o vakamacalataka tiko me baleti iratou na Pine Scheme e Nauracake. E vakacava tiko mada na nodratou itosotoso na gauna oqo, naita? E toso vinaka tiko na nodratou ituvatuva ni kena qaravi na paini mai Gau? Qo na, au a toka mai Gau na tekivu ni yabaki qo, io. Au a lako na gade lekaleka. Au lai raica kina na ka sa cakava na matanitu, dua na ka na ko vakavinavinaka vua na matanitu ni sa tara tu dua na ivaro, na kena treat-taki. Sa qai tiko tale ga na, sa rawa tiko mai na tikina, au sa raica ira na sa vakaitavi tu kina, kau sa raica tale ga na kena sa yavalati na kau me kau mai Suva, me volitaki Suva, e. Sa qai, io, se taura dei tiko ga na matanitu na tabana qo. Baleta ni levu na ilavo ratou sa invest-taka kina, ratou na cicivaka tiko na tiko, kena ibalebale o au noqu raica tiko, o keda sara na tiko ina koro, meda sa tekivu raica tiko na cava e via saga tiko na kabani, e volitaki vakacava na makete, e? Meda qai veitaratara o keda na tiko vani vaqo i tauni, me rawa ni da veisemati tu kina. Na ka wale ga au via vakabibitaka tiko na noda rai tiko yani liu kei na ka e sa caka tiko, na ka e caka tiko qo, da tovolea me toboka rawa na kena iwalewale, na kena o cei meda veivosakitaka, o ira na vakaitavi na Pine, e volitaki vei cei, baleta ni volitaki mai na makete, e a dua tale na vuli levu. Baleta na makete e sega ni lewa na matanitu. Makete is a market force, e? Kena ibalebale na isau ni nomu cakacaka, nomu vakarautaka mai na kau sa vakarau tiko mai na mai volitaki i ke. E voli tiko mai, volitaki tiko mai va wholesale. A, dina. Io, dua tale tiko na qito caka tiko i kea. Io, na ka qo, so na ka qo da na vuli tiko mai kina, da vakaraica mai. Sa rawa ni laurai sara ga so na gone. Koya era sa bau ke sega ni ra tiko qo i tauni, se ra tiko mai na koro, me ra sa tekivu. Me da sa, cava beka, me sa da vakaraitaka ena matanitu, o keitou sa rawa ni cicivaka ga. Io, o kila se vo toka, you know, vo toka beka dua na gauna me rawa ni qai kaya kina o Narota kei Sikimi, io, sa ra tiko qo so na gone, sa rawa ni ra cicivaka qo, sa tiko qo so na gone mai Suva, sa rawa ni ra veitauriligataka, e? Yes. Baleta kevaka e sega, ena lakolako ga lai yalo koso. Baleta na cakacaka ni matanitu vaka me dau tekivuna ga yani, e? Tea ga yani e dua na sore ni kau. Yeah. Me qai laurai. Au ni kaya e bibi tiko ga vei au na noda kena sara ga na lewe ni koro se lewe ni vanua. Me da veitauriligataka na cakacaka qo, se cava rawa ni da cakava, me da rawa ni vakuria kina na ka sa cakava tiko na matanitu. Ka levu, ka levu na ka sa cakava matanitu. Totoka, au na lewe ni koro bui sara. Totoka sara ga. Isa, marautaka sara ga ni daru veitalanoa oqo ena nona lako mai o Sake Veitogavi, vakatekivutaka mai o koya na veitalanoa oqo, rau gole tale mai na turaga veivugoni ena veitalanoa ni bose ni valenivolavola ni yasana o Lomaiviti, mai gole tale kina na veitalanoa oqo, qo sa baci o ni mai wasea tale oqo na veitalanoa oqo ena vuku ni kena tei tiko na paini, na nodratou rai yawa, e? O ratou na qase, eratou a tekivutaka na ituvatuva oqo me na ra cake, me yacova mai na gauna nikua. Ia na cava na nomuni nanuma ena vuku ni nodra vakaitavi o ira na cauravou kei na goneyalewa ni Gau ena so na veivakatorocaketaki e caka tiko mai vanua? Na taura mada na, vinaka vakalevu na tara, na vei, au vakabauta niu toka vakalailai mai na koro ya. Ia. O ira na tabagone ko ra teitei tiko, sa ra veibutuki sara tiko ga na teitei. E? Ia. Vaqo dua na koro qo lai butuka dua na teitei sa na ya. Qo e wili sara tiko ga na ka e tei. E sega ni veitalanoa qo, ra lako sara tiko ga na teitei ra vabutuka. Wilika qo, veiwasei tiko na ka era sotava. Au vakavinavinaka kei na tabacakacaka ni youth, na teitei, na nodra veitauriliga tiko. E levu na ka. Au qai rai tiko, e levu na ka e caka tiko ena koro. Da sega soti ni taura vinaka tiko i Suva, e? Io. Ia qo sa gauna qo, sa gauna tu ni Facebook chat, e? Au sa qai kerea vei iratou na cauravou mai na koro. Dou biuti au tu mada yani meu lewe tu ni group ni nomu grace. Noqu cakacaka tu ga meu vakaraica tu ga na ilakolako ni veitalanoa lako tu. Au sa qai toboka rawa tu na ka ra cakava tu. Lako, lako ke, lako ke. Dua na soqo mai kea, e? Qo na ka sa ra vakaitavitaki tu kina na cauravou goneyalewa, e? Io. E a na tabana ni teitei. Au vakabauta ni tabana tale ga vei ira na marama era dau tali. Au vakabauta ni sa lako tale tiko ga na veisisi veitali na veika e sova. Au vakabauta na qai vakamacala vei keda na marama. Na ka au ga rogoca tiko yani. Ni a sara tu ga na ka sa caka tiko, e? Io, sa qai tiko tale kina na vakasama ni makete. Na vakasama ni makete. Ni sa rawa na ivoli qo. Na vuna keitou interest kina vakalevu na tavioka susi, baleta kevaka e sa rawa ni na veiyanuyanu, sa rawa ni qaqi ga na veiyanuyanu e so na ka qo, so na falawa. E na yaco mai na gauna sa na biu ga, e. Baleta e dau dredre tale na lako tale mai vaqo i Suva se me rawa ni ra vakani tu mada ga kina i na veiyanuyanu. Baleta na ka e caka tiko, na ka e, na vakanananu tiko vaka tiko vaqo. Na veiyanuyanu kemudou mai Kadavu levu sara. Mai Kadavu, ke o raica mai Kadavu, sa na via rauta toka na 150 na milioni, e cewiri tu mai Kadavu. Ia, na ka e leqa tiko, e sega ni cewiri sara, e lako ga yani lesu tale mai. Lako ga yani lesu tale mai. Na kena vakadinadina qo. Ni lako yani vei iratou na post office, na TMO, yaco ga mai na ilavo cagina. Lako ga yani ilavo qo, soli ga vei ira na lai withdraw mai, era kauta tale mai i Suva. A qai tiko na taro qo. Na itabagone qo, mai na 30 me ra sa tekivu cici vakamada ga na ilavo qo, me ceviri tiko mada ga yanuyanu. Vakadua, vakarua, vakatolu, vakava. Ke babale e so na ka e caka tu i Suva qo me sa ra kau yani. So na store lalai, so na hardware lalai, so na ka lalai. Me sa da veivoli tiko mada ga. Veitalia ke sau levu tiko. Ia qo na qai rawa ni dusidusi tiko ena matabose ni yanuyanu se na bose vakaikoro. Veitalia ke sau levu tiko, eda cawiri tiko mada ga na ilavo da rawata tiko i Gau. Me rawa ni da veivukei tiko kina. Ni bera ni qai, ne? Me kua ni lako ga yani, lesu tale mai Suva. Qo vaka sega ga bete na kena kau ni lavo. Dina, sa dina sara ga. Ia, kena ibalebale, levu na ivoli me sa da cakava tiko ga, ke sa da teitei, da process taka, da veivoli tiko, e? O so qai vakau mai Suva. Na vakasama qo me sa tekivu veisau ena noda rai tiko yani na itabatamata mai muri, e? Baleta kevaka e sega, ena dua tu ga na ivakarau ni veivakatorocaketaki. Raica qo, au vakasamataka 1970s. Ia. Gaunisala, na gauna lako yani kina na gaunisala i Gau. Ia. Waqavuka. Ia qo, na ca ni gaunisala, na kena sega ni lako yani vakalevu na waqavuka. Baleta ni sa sega tiko na trade, e? Na loma mada ga ni sa sega tiko. Ia, se da lako yani, se da vodo lori, sa lako sa lai ute, sa lai lako qo, sa qai baci lako tale mai qo. Dua na gauna lekaleka qo, da raica na teitei caka i Gau qo, ko tukuni tiko na ratou na milionea mai Saueke. Ia, mai Saueke. Sa qai yadra na tabagone. Raica ni na kena totolo wale ga ni veisautaki na rai, baleta ni qai, au sega mada ni macala na kena dina ni talo, rogoca e dua na italatala. Qai lai vakauqeti ira na itabagone. Me qai dusi vei ira, raica na ka qo ni veisautaka qo, veisau na vanua. Vaka sara tu ga na ka au kila ni sa ra, na ka ra sa qai raica na veitabagone, na ka caka mai Saueke ya. Sa ra qai tukuna, oi, keda tale ga ra da cakava. Ia na ka sara ga me da cakava o keda na tu yanuyanu, cakava tale ga kina o keda na o Viti taucoko, ko na ka tekivu ya, na veisau wale ga ni rai, basika kina so na ka lelevu. So na ka ra se bera ni raica vaka. A, dina. Dua dina ivakaraitaki vinaka ya, e, ratou mai Saueke. Dua na, qai ratou matanataka sara ga na ka e tukuni yani vei ira, ratou cakava, ra vakadinadinataka sara, raica sara ga e matadra na ilavo levu era sa lai rawata ena vuku ni nodra cakacaka vata. Au vakalesuya tale ki na veika tukuna ga na turaga iliuliu ni matabose ni yasana, ena nona tukuna o koya that we are resource rich but cash poor. Dua na ka ya cava e vakaraitaka tiko o koya na nomu a vakamacalataka tiko mai na makete. Rawa ni levu na noda resources, e levu na ka e tu vei keda, ia na kena maketetaki se na kena laki volitaki me kau mai na sede me cawiri tale, e vaka e tao tiko i loma ya. Dua mada nomu vakamacala ena tikina ya me sema kina veitalanoa ni iliuliu ni matabose ni yasana o Lomaiviti. Ia. Qori na vakasama ni kena convert-taki na resource. Na resource vei keda na qele, e? Io, raici iratou mada na millionaire mai Saueke. E sega ni dua na ilavo levu era fundraising-taka me tekivu kina teitei. Dua na teitei o lako ga lai wereta e dua na vanua ya, o cukita yani, o tea yani kina dua na ka, e? Ena ka qo era cakava tu veisiga. Ia veisau ga na nona vakasama tu qo. Keda vakalevutaka na itei qo, na gauna ni tatamusuki, qai lako mai na cash, koya tukuni tiko qori ni sega tiko. Ni sa lako ga mai na cash, sa qai wase. Okay. Koya qo me reinvest-taki, koya qo me vakayagataki kina se tara kina na project. E tekivu mai na ka lalai, io, baleta ni na resource rich cash poor, na cash ga e tiko na resource. Iko ma na qai turn-taka ga vaka, mo vakayagataka ga na ka, na cava tiko vei keda, keda kila na teitei. Ia da cakava toka ga ya, ia ni sa lako ga mai na cash, me da sa kila rawa tu qo na ka sa ratou cakava tu na cauravou mai lotu. Ke sa lako mai na tatamusuki, e wase vakavica na ka qo. Sa tekivu sara ga na duidui ni vakasama ni sega ni cakacaka duadua, collectively, they starting to see dua na ka, dua tale na ka vou sa raica. Ia ko sara ga me na tekivu moici vakamalua. Sa lakolako, sa lai levu tale na ilavo tiko na koro, lailai tiko na koro ni cakacaka. Io. Na leqa e tiko qo. Qo e sega wale ga ni Lomaiviti, da rai tale mai qori mai Kadavu, Vanua Levu. Io. Ni harvest mai vaqo na yaqona, na ilavo lelevu ra taura. Sega ni dua na matata ni veivakavulici na me lako, sa qai lako ga na voli four wheel drive, ra cocoqa ga ena veivula, ra mai ca tu yani. E so mada ga era voli four wheel drive, e se bera tu ga na laiseni. Baleta gona ena noda tiko, okay, sa lako mai na ilavo qori, ko na 100,000 qori, maroroi 20,000, invest-taki yani ka, ko qo, qo. Ko mada ni se voli na lori. Dua mada ga na second. But ya sa qai dua tale na vuli ya. What to do with the money that you have? Yes. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Io, nomu turaga mataqali sara ga e dau vakasamataka tiko o koya, isa, me vakatututaki mada ga ena noda veivalenivolavola ni yasana, e, ena kena caka na vuli na budgeting. E, na kena caka na budgeting, qai lako vata na investment, e, kena veika kece vaya me rawa ni ra kila na gauna sa lako mai kina, qai tamatama ni lavo lelevu qo ra rawata tiko, e. Mai na ilavo lailai wale sara kei na dua na tamani lavo vakaitamera ko ra dau tatadrataka tu. Ena gauna sa tu kina na sede, sa ra qai vaka ra vaka e so ra veilecayaki, ka ra mani lai taro tu beka vei so era dau tatadrataka tu me ra vakalori, ena lori e gadrevi tiko na laiseni. Io. E, kevaka qai sega tiko na laiseni, sa rauta me so me yali totolo na lori, so e mavoa na lori, sa kamomo na baba ni lori. Dua tale na, au taleitaka na nomuni tukuna mai na tabana qori, me dua tale na ka keitou cakava tiko na ilala keitou tekivu na tavioka, ko na sole, ko mai vakamacala tiko na wekamu turaga ni Vunavatu. Right, the same. Qo turaga na ibalebale ni sole, me rawa ni vukea na iTaukei, vakabibi na iTaukei, taukei ni qele. Vata kei na veiyasana, na veikorokoro, me ra vakayagataka qo na vanua e rawarawa kina nomu cakacakataka na ilavo, se maroroi ilavo, se budget-taka na ilavo. E levu na ka qo na qai vakamacala kina o turaga ni, o Semi Tukana, e? Semi Tukana. E, baleta na sa lako tiko mai, sa lako tiko mai na tabana qori, me rawa sara ga ni vukea na tikina qo. Io. Ia na vuli me baleta na kena vakayagataki na ilavo, sa dodonu sara me sa caka sara tu ga. Dodonu sara me caka sara tu ga qo, tiko na ratou na tabana ni youth, na tabana ni matanitu ko ra qarava tiko. Se vakayagataki sara ga o keda na gone sa da vuli mai, me da rawa ni veisiko na tabana beka vaqo, e? Sa dodola beka ga na Facebook, dua ga na tabana ni vuli. Ia, na ka vinaka ni kauta mai o COVID, e kauta tiko mai na vakasama qo. Me levu na veitalanoa qo. Me caka ena online. E levu tale na ka e kauta mai o COVID, o ira kece na gone ko ra cawiri wavoki tu i tauni qo, sa ra vakadua kece na koro qo, sa ra lai raica na dua tale na rairai ni bula sa tu ena koro. Vata kei na opportunity e solia vei ira, baleta o ira sara ga sa ra raica na kena dredre tale ni bula tu vaka mai tauni. Ra qai lako yani na koro, sa qai, e dua tani na noda rai na ni se bera na bibi na koro. Dina sara ga. E, sa dua dina na vosa ni veivakayaloqaqataki levu qori. Kau vakasamataka ni sema tale qo na itaki na nona mai vakamacala o na marama o Adi Eci, na Balarua. Ena nona mai vosa tiko o koya na vukudratou na valenivolavola ni yasana o Tailevu, e. Mani vakamacalataka tiko kina o koya ni tiko na nodratou think tank. Ka ra gole sara ga mai o ira sara ga na gone ga ni Tailevu, ka ra sa mai monataka se me ra soli vakasama. E sa tiko beka so na veituvatuva se so na think tank beka vei kemudou mai Gau? Na vakasama qori e mai buli kina na, duri kina na Gau i Vuravura Association, e? Io. Sa mai lako tiko na COVID, mai levu tale tiko na kena tatao, ia na vakanananu sa tiko. Ni a e dua na gaunisala. Sega wale ga ni, io, ia, baleti ira sara ga na isoqosoqo ga ni Facebook, era sa duavata me ra bau dua na ka me ra cakava baleti ka. Sa lako tu na isoqosoqo, sa qai lako tu qo na kena, keitou tekivu tiko oqori o Saki, o Saki, io. Una sa mai tovolei me vakayavalati tale so na ka. Io, tiko, au vakabauta ni tiko tale, sa veisotari tiko keitou na matabose ni malo mai na koro, sa lako tiko na veidinadinati ni dua na vanua rawa ni da cakacaka vata kina. Na kena inaki tu ga me da cakacaka vata, e? Me da vakaraitaka na ka e vakalougatataki keda tu kina na Kalou, e? Dina, totoka sara ga na sa tiko na nomudou isoqosoqo, na Gaue Vuravura, levu sara vei kemudou na turaga dou sa cavu isausau ena veitabana kece, ni sa sotasota vata tiko. Dua tale ga na ka vinaka kina qo ni sa vakayagataki na social media, e? Sa vaka na kena ivosavosa beka ya, we are living in a global village, e? Sa lekaleka na isema ena veiyasai vuravura. Totoka sara ga, e talei tale ga ni da raica na nodra yalogu tiko mai o ira na luveda era tu i valagi, e, me ra veivuke lesu tale yani vanua. Au dua na ka au dau taleitaka sara ga vakalevu. E talei, eda raica ni dina ni tiko na veivuke ni matanitu, sa toso tiko na veivuke ni matanitu, na kena tabaka na gaunisala, e, na kena vakarautaki na wai, wai ni gunu. Ia, e talei ni da qai raici ira na gone ni Gau, dua na kena ivakaraitaki qo, ni sa tiko na yalo me ra veivuke lesu tale yani ki vanua. Totoka sara ga na rai ya. Vei dua beka na nomu vosa beka ni vakasala se vakadre vei ira beka na gone ni Gau era vakarogo tiko mai qo, au kila ratou lewe vica sara ga era sema tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka. Io. Au taleitaka na cakacaka sa caka tiko na vei ira na itabagone, e? O ira na itabagone ni veikorokoro i Gau, na veitikina i Gau. Lako tiko na qito, lako tale tiko ga na nodra cakacaka na project, e? Au noqu vakasala tiko ga, koya daru wasea tiko ya, e? Me da sotara vata na vakabauta lailai ko tiko qo vei keda, na vakabauta, na vosa qo na vakabauta. Baleta na ka eda cakava tiko, baleta o ira qo, o ira qo na engine room beka, na engine. O ira qo na kaukauwa ni dua na cakacaka ena dua na vanua. E tiko vei ira na ilala, o ira na se qai cauravou mai, kei ira se qai vakawati vou toka, e? Se ka lai na gone, se bera na vakaluveni. O ira qo na itaba qo, na itaba tamata qo ena veitabataba sa lako yani. O ira sara ga e tiko vei ira na icegu ni cakacaka, ni teitei, se tara vale, se caka gaunisala, se vakaduri bisinisi, se co-op. E tiko vei ira na tabagone qo na kena kaukauwa. Io, sa qai tiko keda na sa bau veimatua toka mai, me da veitauriliga vata, da veiraici vata na ka e dodonu me caka, e? Au, e dua na mataqali leadership model, au a taura na VP, e yacana tu ga na 4QL, e va tu ga na quadrant. E dua na quadrant, o koya na iliuliu ga e vakatulewa. Sa yaco ga na ka, e dua ga e vakatulewa. Matai ni quadrant. Karua ni quadrant, dou vaka tiko vaqo. Da na veivosakitaka, ni sa macala dua na ka, sa qai o koya veiliutaki, qai vakatulewa. Ia. Katolu ni quadrant, o koya dau dredre toka, da na veitalanoataka, vakatau na ka e tubu mai, sa na qai vote-taki ga, o cei, cava me caka. E kava ni quadrant, dau soli vei ira na sa, o ira qo era sa soli tiko mai vei ira na taledi ni veiliutaki. Sa soli sara ga ni vua, o koya ni vua sa tiko beka na iliuliu ni dua na isoqosoqo, sa qai tiko to, sa qai train-taka toka vica toka, tolu beka se nona turaga ni valu, e. Na kava ni quadrant, sa soli ga vei ira turaga ni valu me ra cakacaka. Vaka tiko vaya na, me kua ni tamosa na veivosaki. Sa tiko ga na first quadrant, ko qo sa na vakatoka ga veiliuliu. Tiko na second quadrant, da veitalanoa, ia na vakatulewa tiko veiliuliu. Katolu ni quadrant, da na veitalanoa, sa na qai vote. Ka vaka nikua, sa soli ga ni vei iratou na turaga. Dou vakarorogo ga vei nomudou supervisor. Rawarawa na veitalanoa qo, e rawarawa na da vakasamataka na kena vaya. Baleta kevaka da na veitalanoa tu ga, lai lako cake, lako sobu, lai tini tale kina na veiba. Sa na qai, io, o ira ga me ra sa qai matata. Ke sa yaco na ka qo, quadrant ni vei e tiko kina. Ke sa nona qo, qori dau me lewa na liu, solia vei liuliu me veiliutaki. Me rawarawa na, ia na ka da qai vulica tiko. Baleta era tereinitaki tale ga kina o ira na veiliutaki mai. Baleta na ka ni o ira sara ga na veiliutaki mai muri, ko ra sa tiko. Ni tabagone na gauna. Gauna bibi, gauna kamikamica, tiko tale ga kina kena lasa, tiko tale ga kina kena veitemaki. Ia da vakasamataka tiko, o keda qo da qai lai veiliutaki mai muri. Da na qai rai lesu tale mai, da qai mai raica na cava a sa da bau biuta toka me ra vulica o ira na itabagone na gauna. Sa dina. O, sa totoka sara ga. Keimami matalau sara ga na vulica na vica na ka ulutaga vivinaka o ni tukuna mai ya, e? Me baleta na veiliutaki. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Nomu talanoa tale tu ga mai ya, o nanumi i turaga ni Lovoni, e, o Mister Draunidalo, e? Na turaga qo ko turaga ni ko dau teitei. Tei yaqona, e? Dua na gauna a interview taki, o dou sega ni guilecava rawa na ka e wasea o koya ena vuku ni vakayagataki ni gauna, e? Sa biubiu mai o koya na nona cakacaka vakamatanitu, sa laki teitei, sa qai cakava o koya me, io, Draunidalo, turaga na yacana matai? Na nona gole o koya me lai teitei, e cakava sara ga vaka ga gole tiko i cakacaka. 8 ki na 4, se 8 ki na 5, e? Ko tale tiko mai kea na ulutaga ni vakayagataki gauna, e? Totoka dina, naita. Rawa ni dua ga nomu vakamacala na tikina ya, me mai tinia tiko na nodaru veitalanoa nikua. Io, na levu na ka ni da, qo na ka vinaka kina me da vadikeva na cava sa yaco mai kea, na cava ratou, e? Dina sara. Da levu ni talanoa da rogoca ya, da qai raica. Era veiliutaki kina na talatala se ira na qasenivuli, e? Dina. Qai raica sara vaqo, qo. O ira sara mada ga so ra tu kina na koro qori, era vuli vinaka tu. Dina. De o ira sara mada ga so ra mai qasenivuli, tiko vei ira na taledi qo, me ra vakaitavitaki na kena organize taki na mataqali cakacaka vaqo, e. Io, da qai raica, ya na nodra bula sara na qase mai liu. E vagauna tu. O ira qai mataka lailai sa ra yali. Kolokoloko sa ra qai mai, ra mai misi. Oti ga ra were koro vakalailai. E via malumu ga na siga, gutu ata. E vatu va, e qai dau talanoa tiko vei noqu bui, o noqu qase. O koya e sega ni cakacaka, e torotoro e veisiga. Vaka ga e me lako tiko na office. Sa. Torotoro e, e dua na discipline, e, e dua dina na discipline. E tiko na cakacaka. Na discipline qo, so na gauna dau dredre ni da raica. Ia kevaka mada ga sa rua se le tolu, e? Dau tukuna tiko na Vola Tabu. Le rua se le tolu, e? Le rua se le tolu, sa tala koya. Sa dua na tamani toso levu. Na sega soti ni nanumi sara me taucoko. Na rua ga se le tolu, rau sa na vakaraitaka tiko na ilakolako ya, da muri tiko. Da muri tiko, da raica ni vinaka, da muria. Da noqu, au taroga vua na qase vaqo. Na cava ra sega ni muri iko kina, baleta o koya, au se ka lailai, au qai kila tiko na yaqona, io koya tukuna tiko qo na icurucuru. Baleta keitou sega ni dau gunu yaqona i vale. Qo e. Baleta na vu ni cava qo? Donu, qori na icurucuru ni la ko qase duadua vei keitou. Ko ka lailai qo ko toka mama, qori ko qase vei iko. Ka lailai sara qo, qori nomu curucuru iko. Ia ko bera ni levu, e, cava sara ka lailai kina no. Donu, baleta iko se bera ni vuli, me yabaki tolu qai lai vuli, sa qai matua ko. Ya na kena vakaraitaka vei na. Wow. Ia. Au qai tarogi koya, na cava era cava e sega ni vakatetei, sega ni toboka taucoko me dau lelevu, e? Ia. Qai vaqo o koya, io, o ira ga na toboka, o ira na totolo sara na toso ni gone. Ia, na sara ga. Ya na, Na rai ga ni vakasama ni dua na gone e kalasi va tu ga mai. Ia au qai vaka, o vulica mai vei na ka qo? Tukuna o koya na noqu lotu kei na noqu vakataroga na ka e yaco tiko. Ia, ko na ka dau rawa, e? Na gnosis kei na epignosis. O rau qo, o rau e vinakata na Kalou mo vakadidike, vakataroga, e? Vakadikeva na ka sa yaco tiko ena vanua kei na vanua vakatautauvata me rawa ni qai o raica kina na ka sa cakava tiko na Kalou ena veisotaga vanua. Ia, sa yaco tiko i Gau na gauna qo, sa da vakavinavinaka kina ena ka sa caka tiko. Sa totoka, totoka sara ga vakaoti na nomu veiwasei nikua. Ia na siga nikua vaka sara ga au tu sara tu ga mai Gau ena veitalanoa nikua. Rogorogo vinaka na nomuni mai veiwasei. Qai sema vata sara ga na veitalanoa rau se qai cakava oti ga na turaga veiwekani, ena nodrau mai vakaitavi ena vuku ni nodrau mai cau tiko ena veitalanoa ena vuku ni valenivolavola ni yasana o Lomaiviti. Sema vata kece, sema vata kece na veitalanoa nikua. Sa kena lewa, kena lewa mo ni gole tale ga mai turaga naita, mo ni mai vakararamataka tale eso na veika o ni a sa cakava tiko ena vuku ni cakacaka mai Narocake. Vaka tale ga kina nomu vasukara lesu tale ena nomu a cakacaka tu na baqe, nomu gole i Melevani, nomu gole i Papua New Guinea, o lai tu sara tu ena yanuyanu o Qilivati. Ni da kila, ni da vuka yani vaqo na waqavuka i Qilivati, sa da raica toka na taba ni waqavuka, sa na veitaravi na tava tukutuku ni uto ena vei na vanua sa na ro kina na waqavuka, se vakacava? Waiti wale atu. Io, na gauna sa tau kina vaqo na waqavuka, sa na veitaratara vakalailai na Jisu ni sa na kila na waqavuka va sa voleka ni tara na uci na waitui sa na dua, e? Totoka vakaoti, da qai raica nomu cakacaka mai Qilivati ya. E mai sema tale na veika oqo kei na nomu mai cakacaka i Gau. Totoka sara vakaoti na veika o ni a cakava tiko mai ya, e sega ni ka wale. Na Kalou e kauti kemuni wavoki tiko na veivanua kece ya, mo ni mai yaga tale i Gau. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita. Ni se bera ga ni mai cava e dua o via vakabula kina vei ira na veiwekani era sema tiko mai qo. Isa, au sa baci vakabula tale yani na koro, Narocake, na koro e tolu, turaga na Tui Yadua, i Vadravadra, turaga Ratu, na veika kece, na veituraga ni vanua, ra vakabula sara na veimatavuvale, toki sara yani Nukuloa, Qarani, Navukelagi. Vakabibi vei keda na tu mai na veiyasai vuravura. Au keirau qai veitalanoa tiko ga o qase vei au, o koya tiko sara mai North Carolina. Au qai tukuna toka, "Au sega vakadua ni kila ni o iko tale ga o interview-taki tu vei Doctor T." Au nanuma era veta ga i cake ra. Ko ya, da vakabula sara vale mai Amerika, levu tiko na noda tiko mai Amerika, ratou, drau bula vinaka Serevi. Sa da vakabula, da vakamoce tale tu ga yani kina. Sa nuitaki tiko ni na vica tiko ga na yabaki qo, au vakasamataka tiko na gone ni Kalou sa voleka. Na loma tiko ga ni 45 na yabaki qo, eda raica sara ga na ka eda gagadretaka tu. Ni baleta na vosa qo na vakabauta, eda sa raica na ka eda nuitaka tu, e. Eda sarava na ka e se bera ni laurai. Kena ibalebale, au sa vakabauta tiko na COVID ko lako tiko qo, dina ni da na rogoca tiko na dredre ni tosotoso. Ia qo da na ivakarau ga ni sa voleka mai dua na gauna vinaka e Viti, vakakina i Gau e Lomaiviti. Au vakabula vakamoce tiko yani vei kemuni na wekaqu, so beka da sega tu ni veikilai tu, sa da na sota tu beka i tauni, sa, oi, sa da na qai veivakabulataki tiko. Vinaka vakalevu, marama naita, turaga mataqali, vinaka vakalevu na veiqaravi ni cakacaka levu drau cakava tiko, na cakacaka ni vakararamataki. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita, marautaki ni mai tomani tiko na veitalanoa mai na Tavioka Growers Association. Sa mai rabailevu sara qo ni daru lesu tale na nomuni yanuyanu mai Gau. Totoka vakaoti ni da raica na nomuni tubu cake mai e lesu tale tiko na nomuni sasaga kei na veika o ni rawata mo ni yaga tale ki vanua. Sa tu na vakanuinui ni na katoa tiko na nomuni veiqaravi kei iratou na nomuni matavuvale. Ia na macawa ka tu mai, sa tiko tale ga so na vulagi era gole mai, eda na gade tiko beka i Moturiki, eda na gade tale tiko i Nairai, vaka tale ga kina eda na gade tiko i Qarani. Mai Gau, io, na nodatou turaga vulagi sa sema tiko qo mai Amerika, na turaga o Tamai Una. Ena mai noda vulagi tale tiko ga ena siga Vakarauwai ka tu mai. Ia, au kila na vakarorogo tale tiko ga mai o koya na veitalanoa e caka mai liu. Vakavinavinaka sara tiko vei Tamai Una ni na mai dua tale ga na nona talanoa. Sa tekivu qo ena talanoa ni kei Gau, macawa tale mai qo tou na gole tale i Gau. Vinaka vakalevu sara. Vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu. Isa, sa loloma tu yani, tou veitaratara tiko. Io, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, io, moce mada, vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, totoka vakaoti na veitalanoa nikua, tolu na iwasewase ni veitalanoa ena siga nikua, ena nona gole tiko mai na marama minisita vakacegu, o Miss Taufa Vakatale, ka matataka tiko na yanuyanu o Batiki. Totoka sara ni rau mai veitalanoa nikua, ni mai sema tale tiko na veiwekani, na nona qai mai vakamacalataka tiko nikua na nona sema tale o koya ki Yasawa, ena nona gole tu na turaga tamana ena nona cakacaka vakaitalatala. Vinaka vakalevu kei na vuvale na Vakatale, vinaka vakalevu Alanieta Vakatale na nomu vukei marama tinamuni me sema mai nikua ena noda rogo italanoa sa rogorogo vinaka dina. Sega tale ga ni guileca kina vei rau na turaga e rau matataka tiko mai na valenivolavola ni yasana o Lomaiviti, da marau sara vakalevu Joji Qaranivalu, vaka tale ga kina vei Josefa, na nona, koya na mata ni tu vakacakacaka. Da marautaka sara vakalevu Josefa Sega Nakete, ena nona gole tale ga mai, mai wasea na veika sa mai yaco tiko. Tiko na tatadra, na strategic plan ni yasana Lomaiviti mai na 2018, 19, 20, 21, kei na 22, na beka mai qo, e. Ia, na ka rau wasea nikua sa totoka dina. Da gade i Moturiki, da gade i Ovalau, da gade i Gau, vaka tale ga kina i Nairai vata kei Batiki. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga rua na nomudrau gole mai, vaka tale ga kina na matasere mai na Qaidamu. Vakavinavinaka sara vakalevu ki vei iratou na turaga eratou lagasere tiko mai ena loma ni vale nei Naita Jo Sega Nakete. Rogorogo vinaka qai rogo kamica na domo ni sere mai vei iratou na matasere mai na Qaidamu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na lewe ni koro mai na Qaidamu ena veitokoni tiko ni noda porokaramu oqo. Qo sa qai mai oti ga qo na noda veitalanoa kei na noda vulagi mai Gau, na turaga naita o Sikeli Tuituku. Vinaka vakalevu sara na nomuni gole mai, turaga naita, me daru mai veitalanoa. Sa gole tiko mai o koya na veitalanoa sara i liu na Tavioka Growers Association. Ia qo bati sureti tale mai qo, vakavinavinaka tiko vei kiratou na lewe ni Tavioka ratou sema tiko mai nikua, Samisoni Pareti, malo na sema mai, vaka tale ga kina o Fane Raravula, vinaka vakalevu sara Fane, Michael Maxiale, o Semi Tukana, Teito Tabaleka, vaka tale ga kina Ratu Jose Rayawa, totoka na nomuni dau veitokoni tiko mai ena vuku ni nodra vukei tiko na wekada ena vakayagataki ni qele, vakauasivi na kena sagai tiko me caka na falawa mai na itei qo na tavioka. Edatou tei tavioka kece, au tale ga dau tei tavioka, na rawa ni tei na tavioka me rawa kina na ivoli, me vakataka na tavioka falawa, e? Ia, sa i koya ga ya na noda veitalanoa sa vakamoce tiko yani, eda na qai sota ni mataka, ena mai noda vulagi tiko Vuniwai Paul Qereti, eda na mai raica tiko na veivosa eso, vosa ni vanua, me baleti Lomaiviti ena 7 na kaloko ena yakavi ni mataka. Keimami sa vakamoce tiko yani, vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na gone ni Lomaiviti o ni sema tiko mai nikua, na veivanua cava ga o ni sema tiko mai kina, mai Syria, mai Dubai, na United Emirates, Australia, mai Niusiladi, Amerika, mai Igiladi kei Iurope, sega tale ga ni guileca kina vei kemuni kece na wekada o ni sema tiko mai Viti. Totoka na nomuni veitokoni tiko mai. Au sa vakamoce tiko yani mai na yatu Hawaii, ni moce mada.